DTAA Disney Rung Bedekni EM Rabindra Debbarmani Amchaini Shal Kolokma Romwi Lama Hamya Engri Klaijak Swnamjakya Wai Sawibo Mungsha Swnamnani Bagui Yapri Naharjakya Hanai Amchaini Lukuro Kokshil Jalakya Kolokmani Bisingtui Shawimanka Hezamara Blog Bisingo Khobjak Gobangko Amchaini Lamano Hamya Engjak Lukurok Thanglai Suklaithanio Belaino Jungjalok Lailajak Amchaini Lukurok Baithani EM Rabindra Debbarmani Sawibo Mungsha Yapri Naharjakya Hanai Shaka Laikhanai yakshi hapangni jorao Swnamjakmani phiaba tabungni triple engine ni hapango loko hamkrai samo mungsha anglia bathagi tongka hani shaka koktama thumnai rokno boroni bisingtino hamya lama rok dakti Swnamjaknani ungthung hwnei sanmungti salakya Hajing se borot long tong mane. O jaga na. Gari ke lama hamene gua nu ja saka. Lama hamien ta. Lama hamia. Bisi besar ma bo lama hamia. Amada baloka. Besar 25, 10. 20-25 asrok mu kakhna. O lama bor chim bor thangom ne. Moyang ko thang. Kai na bala. Holong siki. Motai para ro thang. O jaga ne mu tam nong ni gari ke samane. Boragi para na. Tabu oroni EM rok sabo EM ML. Oroni EM kai Rabindra yaseng. O samro khaije ke doro. Samu khai mana bon to kata. Nin mo. Anong da. Ka thi de. Bureau Report Khumpui